Antonello, cosa lui? Il guarda il tuo cochon mort. Antone, ti arriva là. Antone. Antone, viene, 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 via vieni e ti tolavi vieni vieni e ninja vieni giudתי e pesci tu la via e pesci tu la via e ninja Ehi che? Ehi Ninja, va? Ehi Edgar Ehi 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 Nidia! Nidia! Co şekilde Il me saura là celui là... e nella mia foto e un altro qui saura là appelliamo poste Buongiorno Antoine Buongiorno Tu non è arrivato, tu non è arrivato Tu non è arrivato, tu non è arrivato Sì, sì, oh merda Faut che l'arrête